Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, zoo siab koj los ntsib kuv hnub no thiab kuv kuj zoo siab hais tias kuv tau los ntsib koj hnub no. Zoo siab nyob zoo na yom. Hnub no kuv kuj tau ib phau ntawv uas tshwj xeeb thiab nws kuj zoo kawg nkaus, kuv xav muab los share rau peb sawv daws saib thiab peb sawv daws ho tau kawm yav tom ntej no hais tias koj yuav nyeem phau ntawv twg thiaj li yuav pab tau koj thiab koj yuav nyeem phau ntawv twg thiaj ua rau yus muaj lub peev xwm yus thiaj li tsis ua ib tug neeg tais tais caus lawm no na yom. Phau ntawv no no ces kuv muab los rau peb saib, koj soj qab nrog kuv mus seb phau ntawv no ho yog phau ntawv zoo li cas thiaj li yuav pab tau yus thiab na yom. Phau ntawv no nws muaj lub npe li no na. Yog hais tias koj yog ib tug txawj ntawv Meskas, kuv ntseeg tau tias koj pom lub npe phau ntawv no nws yuav ua rau koj nyeem tau, koj yeej paub tias phau ntawv no nws pronounce li cas na. Phau ntawv no nws kuj tham ntau ntau yam heev nyob hauv phau ntawv no na. Nws kuj tham txog txoj kev yus yuav ua cas yus thiaj li tawm tau ntawm yus txoj kev tais caus na yom, ib qho yog qhov ntawd na. Qhov thib ob no nws kuj hais txog txoj kev hais tias yus yuav ua cas yus thiaj li tsis taug yus niam yus txiv, lo lus Meskas hais tias yus thiaj tsis taug yus niam yus txiv footstep na, yus thiaj tsis taug yus niam yus txiv sab khau los yog rau lawv sab khau lawm. Yus yuav ua cas yus thiaj li dhau ib kauj ruam ntawm yus niam yus txiv, yus thiaj li yog ib tug neeg yus yuav hloov pauv tau ua ib tug neeg kom txawv kom zoo tshaj yus niam yus txiv os. Yus hloov no mas hloov rau qhov zoo xwb, yog tsis hloov mus rau qhov zoo ces txhob hloov na yom. Ho qhov no no ces nws yog ib qho. Ho qhov thib peb no ces nws kuj tham txog txoj kev hais tias yus yuav ua li cas yus thiaj li yuav tau yam yus xav tau thiab no yom. Nws kuj tham tau ntau ntau yam nyob hauv phau ntawv no, kuv kuj xav muab los share rau peb txhua leej txhua tus peb Hmoob na, especially yog peb cov Hmoob uas cov koj nyiam nyiam nyeem ntawv no, koj ho mus yuav phau ntawv no los coj los nyeem. Kuv ntseeg tau hais tias koj nyeem phau ntawv tas koj yuav muaj peev xwm zog thiab koj nyeem phau ntawv tas koj txoj kev xav nws yuav txawv zog tuaj lawm na yom. Yus tus neeg qub tej zaum tsis yog tus neeg qub lawm, yus yog tus neeg ib nyuag tshiab zog tuaj. Yog koj muab koj piv rau tus neeg muaj peev xwm thiab koj muab koj piv rau tus neeg es nws txawj ntse heev na, ces tej zaum koj tsis tau npaum li nws na. Tab sis yog koj nyeem tas koj muab koj piv rau koj tus kheej na, ces kuv ntseeg tau hais tias koj yuav txawv deb dua koj tus nag hmo los yog hnub no los yog thaum koj tsis tau nyeem koj phau ntawv ntawd yom. Phau ntawv no nws kuj yog ib phau ntawv uas zoo, kuv tej xav los muab share rau peb Hmoob sawv daws. Txawm hais tias koj ho tsis yog tus neeg nyiam nyeem ntawv los koj pom kuv qhov video no koj ho yuav coj los sim nyeem seb koj ho puas nyiam thiab. Phau ntawv no kuv nyeem tag nws kuj pab tau kuv kawg nkaus li, kuv thiaj xav muab los share rau peb Hmoob sawv daws. Yog hais tias koj tsis tau yuav los nyeem, koj tsis mus yuav los nyeem na, nws kuj muaj ntau yam hais txog zoo, yam zoo nkaus nkaus nyob hauv no xwb na yom. Phau ntawv no koj nyeem tag kuv ntseeg tau hais tias koj yuav tau txais txiaj ntsig zoo heev li na. Phau ntawv no kuj yog ib phau, hauv no nws kuj hais txog li no na. Tej zaum koj cov txawj ntawv Meskas nws kuj muaj cov contact no qhia rau yus thiab. Thiab phau ntawv no nws kuj tshwm sim los ntev kawg nkaus li, tab sis neeg kuj tseem nyeem kawg nkaus li na. Phau ntawv no nws kuj tshwm sim xyoo 1987 lawm na. Nws tshwm sim los ntawm ib tug Meskas hu David Joe Swark no na, PhD na. Peb Hmoob feem ntau na peb tsis tshua nyiam nyeem ntawv, tab sis Meskas lawv cov neeg muaj nyiaj nplua nuj, lawv cov neeg txawj neeg ntse, tsis tas koj yuav mus kawm college, tsis tas koj yuav muaj PhD koj thiaj nyeem tau ntawv na. Koj tsis tas yuav muaj daim degree siab siab koj thiaj nyeem tau ntawv. Yog hais tias koj yog ib tug neeg tha ma das ib yam kuv los yog peb kuj yog ib cov neeg tha ma das xwb, tab sis peb kuj muaj txoj cai, peb kuj muaj lub zoo hwv tsam yuav mus nyeem tej phau ntawv zoo zoo no. Cov no yog cov neeg uas lawv muaj nyiaj thiab cov neeg uas lawv yeej ua tau yam lawv xav tau, lawv muab lawv lub tswv yim zais tseg rau hauv cov ntawv no peb tsis paub xwb. Qhov no yog ib qho secret los ntawm Meskas na. Meskas txoj kev txawj ntse lawv tsis muab los qhia peb, tab sis lawv muab sau cia rau hauv cov ntawv zoo zoo no lawm. Ces yog tus neeg twg, yog leej twg na, nws lub siab nws ntshaw nws xav tau tiag tiag ntawd na, nws mam li mus tshawb fawb thiab muaj nuj nqis no na, Meskas lawv hais ntawd. Yog tus neeg es koj qhia lub tswv yim dawb ces lawv hais tias yus lam khav theeb xwb, nws lam khav theeb thiab tias nws hav heev xwb no na yom. Tab sis nws tsis zoo npaum ntawd ces Meskas lawv thiaj li tsis tshua qhia lub tswv yim zoo heev rau yus npaum li lawv muab sau cia rau hauv phau ntawv lawv sau na. Phau ntawv mas lawv muab sau ntau yam thiab lub tswv yim zoo nyob tag rau hauv lawv cov ntawv lawm na. Ces yog hais tias koj yog ib tug neeg koj nyiam nyeem ntawv thiab koj ho nyiam follow cov neeg lawv txawj ntse thiab na yom, ces koj mus yuav phau no los nyeem. Kuv ntseeg tau hais tias koj nyeem phau ntawv no tag nws yuav pab koj heev na, koj tsis yog tus qub nag hmo thiab tsis yog tus qub pas tas lawm. Yog koj nyeem tag kuv ntseeg tau tias nws yuav hloov pauv koj txoj kev xav na, tej zaum nws yuav tsis hloov pauv koj lub neej na, tab sis nws yuav hloov pauv koj txoj kev xav mus kom vam meej tshaj koj tus neeg qub nag hmo na. Tej zaum lwm tus tsis pom koj qhov txawv tab sis koj tus kheej koj yuav pom koj qhov txawv na, vim rau qhov hais tias peb ua neeg nyob no yog peb xeem lwm tus neeg ces peb xeem tsis yeej ib sim neej na. Txoj kev xeem lwm tus neeg mas nyuaj kawg nkaus li os, koj xeem npaum cas los koj yeej tsis yeej lawv ib sim neej, tab sis txoj kev yus xeem yus tus kheej mas yog ib txoj kev uas yus yeej txhua lub sij hawm na. Yog koj xeem koj tus kheej lawm ces koj yeej yeej txhua lub sij hawm, tab sis yog koj mus xeem lwm tus neeg ces nws yeej tseem muaj tus neeg keej thiab paub tshaj koj, txawj ntse tshaj koj yav tom ntej no na. Ces qhov no yog ib qho kuv nyeem tau kuv muab los share rau peb sawv daws. Yog koj yog ib tug neeg koj nyiam nyeem ntawv li kuv thiab, txhob tag kev cia siab, kav tsij mus yuav los nyeem na. Amazon los muaj ntau, qhov twg los yeej muaj tag nrho, koj order Amazon xwb yeej tau tib si na. Phau ntawv no, rov qab saib ib lwm ntxiv na. Rov qab saib zoo zoo ib lwm ntxiv. Phau ntawv no kuj yog ib phau kuv twb kuj nyeem tag kuj zoo kawg nkaus, kuv thiaj xav muab share rau peb Hmoob. Feem ntau peb Hmoob lawv yeej tsis tshua nyeem ntawv, tab sis kuv ntseeg thiab kuv muaj txoj kev cia siab rau peb Hmoob hais tias yeej muaj ib co uas lawv nyiam nyeem ntawv li kuv thiab na yom. Kuv thiaj li muab los share rau koj es yog hais tias koj pom kuv qhov video clip no, koj ho xav tias o kuv xav muab share rau kuv tsev neeg los yog kuv xav muab share rau kuv tus phooj ywg no, txawm kuv tsis nyiam nyeem los o nws nyiam nyeem ntawv kawg nkaus kuv pom tau ntawd na. Koj share kuv daim video no rau nws, kuv vam thiab cia siab tias nws yuav pom kuv qhov video no thiab nws thiaj li yuav paub tias o kuv nyeem ntawv kuv yuav tsum tau mus nyeem cov ntawv zoo no nws thiaj pab improve kuv tus kheej os. Peb nyeem ntawv mas peb nyeem phau es kom nws pab hloov peb, peb thiaj nyeem na, peb txhob mus nyeem cov ntawv es yus nyeem tag nws pab tsis tau yus, yog cov no ces yus xiam sij hawm xwb. Yuav tsum nyeem phau ntawv kom nws pab yus, kom nws hloov tau yus tus kheej na, tsis hloov tau lwm tus lauj, tab sis hloov tau yus tus kheej. Yog koj pom kuv qhov video no, share mus rau koj tus friend los yog koj tus viv ncaus los yog koj tus nus los yog koj tsev neeg uas nws nyiam nyeem ntawv, koj pom tau tias nws nyiam nyeem ntawv tab sis koj vam thiab cia siab tias yog nws pom kuv qhov no lawm tej zaum nws yuav mus nyeem kuj yuav pab tau nws tus kheej. Tej zaum yuav tsis 100 percent zoo tab sis yuav zoo li 20 30 percent ces qhov ntawd yog ib qho zoo lawm. Ces kuv zoo siab uas nej los ntsib kuv na, txawm hais tias kuv qhia tsis tau tej yam dab tsi tseem tseem ceeb hauv no rau nej los ntseeg tau hais tias koj pom lub title no koj yeej paub hais tias, tso yog mas, koj yeej pom hais tias nws yog phau ntawv hais dab tsi na. Yog koj txawj ntawv Meskas ces koj ntsia phau ntawv no ib muag koj yeej paub tias nws tham txog dab tsi. Ces yog hais tias koj tsis txawj ntawv Meskas no ces tej zaum yuav nyuaj zog na peb Hmoob na. Yog koj tsis txawj ntawv Meskas no ces nws ib nyuag nyuaj zog vim qhov tias cov ntawv no lawv sau ntawv Meskas, 100 percent ntawv Meskas xwb. Tab sis kuv ntseeg tau hais tias muaj ib co lawv kuj txawj ntawv Meskas ces tej zaum koj nyeem yuav yooj yim rau koj tshaj kuv los kuj tsis paub, tej zaum koj nyeem tag koj tseem nkag siab tshaj kuv los yeej tsis paub. Tab sis qhov kuv ntseeg tau tias nws zoo kuv muab los share rau peb Hmoob kom peb sawv daws vam meej li lwm haiv neeg thiab kom peb sawv daws kuj muaj txoj kev kawm, kuj txoj kev txawj ntse li lwm haiv neeg thiab peb kuj tsis txhob muab peb lub tswv yim zais cia rau peb siv xwb. Yog peb zais cia peb siv xwb ces nws ua zoo rau peb tab sis peb yuav tau mus pab lwm tus neeg ces qhov no yog qhov ib qho yus pab lwm tus neeg ces yus qhia yus lub tswv yim xwb na yom. Ces txawm kuv tsis muaj tswv yim zoo los qhia nej los kuv twb mus nrhiav tau phau ntawv no coj los qhia rau nej sawv daws ces qhov no yog ib qho kuv pab tau peb Hmoob ib qho me me, kuj xam ib qho me me rau hauv na yom. Ces kuv kuj thov ua koj tsaug ntau ntau uas koj los saib kuv daim video no. Txawm tias muaj tej yam hauv no kuv kuj hais tsis zoo tsis yog qhov twg los zam lub txim pub thiab. Yog hais tias koj ho nyiam kuv daim video no, txhob ua siab deb, subscribe rau kuv channel rau yav tom ntej no koj thiaj li yuav pom cov video kuv yuav ua los rau peb Hmoob rau yav tom ntej no na yom. Cov video tshiab tshiab yuav tawm rau yav tom ntej no txhua txhua hnub. Kuv kuj try los ua txhua txhua hnub cov video uas kuv paub yam kev kawm kuv paub los ntawm kuv tus kheej kuv yuav muab coj los qhia rau peb Hmoob sawv daws. Yog hais tias koj tsis tau subscribe rau kuv channel, subscribe rau Maiv Kev Kawm channel na. Kuv channel kuv muab tiv npe tias Maiv Kev Kawm no, koj subscribe rau kuv channel koj thiaj li follow tau kuv rau yav tom ntej no. Yog koj nyiam no ces pab like thiab, ho koj muaj question dab tsi los pab comment thiab pub kuv paub thiab kuv mam li teb koj na yom. Ces ua tsaug ntau ntau koj lub sij hawm na, lwm zaus peb mam sib ntsib dua, kuv vam tias kuv ntsib nej tag kis dua na. Sib ntsib dua, bye.